paraliso che deve mettere ไอฉีกก่อนไม่งั้นเดี๋ยว ขอบคุณครับสามารถนั่งได้นะครับยังมีเหลือที่เยอะเลยหลังจากนี้ผมจะเย้สวัสดีครับโอ้สนุกเดียวเลยอะ Hello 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 взял бы на другой скачай вот на ดีใจเลยมีเขาบ้านเลยOkay, so I'm here at the Cicada Night Market in Hua Hin. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
And this is kind of my favorite art right here. It's so different. I like this 3D effect. เท่าไหร่วันละ คนละน้ำ Never really know what's going on.
มารับสติ๊กเกอร์บ้างแรกพวกเรานะคะด้วยความเคารพนะคะด้วยความเคารพบ้างไม่เคารพบ้างนะคะอุ้ยด้วยความเคารพค่ะที่ถ้าไม่มีตอบแทนนอกเหนือจากการตั้งใจร้องเพลงทุกสุดสัปดาห์ให้ดีที่สุดนะคะพวกเราขอบคุณด้วยขอบคุณครับได้ก่อนที่สุดได้นะครับ ฝั่งนี้แบบเล่นมาตายแบบ กินเอลิเจล่า You come from Hua Yes. I have something. What's your name from Hua This song is from Hua อันนี้เป็นกินด้วยเอามาจากไหนนะอยากได้อะไร So these are all hand carved, huh? Nice. These are beautiful. Yeah. Do you carve them? Do you do the carving? Yeah, you? No, I am my boss. Oh, your mom does. Oh, okay. Boss? Oh, boss does them. Oh, okay. They're super nice. Yes, yeah. Okay. How much? This one 150. You buy two 300 baht. If you buy two. 300 baht. You can mix and then one or one. Oh, really? Oh, okay. Our hearts beat to the city streets
the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. ตังค์ไม่พอหมดงบไปกับพี่อ่ะ ไปแล้วอ่ะ ต้องใส่ไปก่อนหน้านะคะดูค่ะเนี่ยมันมาหากูแล้วลองใส่ดูก่อนได้นะคะ อันนี้เป็นงานหินแท้หินธรรมชาตินะคะ อันนี้คือทำจากอะไรอ่ะ อันนี้เป็นชุดทอง 18K ค่ะแต่อันนั้นไม่ตามปกติเลยทำไม่เล่าไม่ดัง Hello Hello. So how much are the bracelets? The little ones there? Yeah. Yeah, how much? 390 $3.90? Yes natural stone real stone Oh, real stone. Yes this name stone fluorite name stone fluorite Okay. ด้านนี้จะเป็นหินกรีนอวจิลีนะคะ And then the blue is turquoise turquoise? yes Oh, okay. same price Same price. Okay. $3.90? yes Okay. กัดน่ะกัดยุงกลับละไม่กัดมันเพิ่งมากัดหนูตอนนี้
It's okay. These are nice.